Itu adalah tajuk yang Ustazah pilihkan untuk Majlis Bukit Jelutong. Kita berbicara tentang sebuah ayat atau suatu ayat yang mungkin tidak mendapat perhatian sepenuhnya. Tapi bila tiba waktu makan, maka kita pasti mewajibkan diri kita untuk makan. Ya, karena apa? Makan itu sunnatullah. Kita tak boleh tak makan kan? Makan itu, tulis masing-masing, makan itu sunnatullah. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Kamu tak bisa ubah pun. Ya, makan sikit, makan banyak, makan selang-seling. Hari ini makan, besok tak makan, puasa. Pokoknya you kena makan. Itu namanya makan adalah sunnatullah. Makan adalah sunnatullah. You tak boleh tak makan. Sehingga itu bila datang satu orang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia kata, saya nak jadi orang yang dekat dengan Allah, yang nak ibadah saja. Saya tak nak makan. Saya nak puasa terus-terus. Datang lagi orang, saya tak nak kahwin. Saya nak ibadah aja. Kahwin pun sunnatullah. Saya tak nak tidur. Saya nak tahajud je. Tidur tu sunnatullah. Boleh tak kita lawan sunnatullah? Tak boleh. Jadi, itulah hakikat kita sebagai manusia. Kita bergantung pada istirahat, kita bergantung pada makanan. Begitulah catatan di langit Allah mendesain makhluk yang bernama Bani Adam. Jadi saya ulang, makan, tidur, kawin dan lain-lain hakikat hidup itu ya kita mesti begitu. Kita tak boleh lawan. Jadi salah satu yang kita nak ambil di sini adalah makan adalah sunnatullah. Cara makan ikut syariatullah. Tidak ada yang salah pada makan. Dan makanan tidak bersalah. Itulah nasi ini bikin gemuk lah. Gitu kan. Itulah gula ini bikin gemuk lah. Gitu kan. Itu kalau kita ada orang sakit, kita bilang, you makan apa? Otomatik kita kata macam tu. Orang tak tanya, you minum apa? Apa makanan you? Jadi makan adalah sunnatullah. Cara makan adalah syariatullah. Tu bagi tahu diri kita. Cara makan itu ikut aturan dari Tuhan. Yang membuat kita tak sihat, mungkin sakit, mungkin ada problem. Itu bukan karena makannya, tapi karena cara makan. Setuju ya? Nah, Allah datangkan Ramadan untuk mengatur cara makan. Allah suruh kita pilih sendiri. Muharram, Safar, Rabiul Awal, kamu atur sendiri kamu punya cara makan. Nabi SAW dah bagi tahu kan? Ada tak 100% ikut Nabi? Walaupun kita kata kita cinta Nabi? Tak. Ada tak kita yang cinta Nabi telah ikut semua yang mengaku umat Nabi Muhammad ikut cara Nabi makan? Ya tidak. Bila tidak ikut aturan, itu yang terjadi masalah di mana-mana. Jadi kita akui dulu, kita samakan persepsi kita. Makan adalah
sunnatullah. You tak boleh lawan, you tak boleh tukar, you tak boleh nak tolak. Tapi cara makan adalah ikut syariatullah. That's why Allah bukan hanya atur kita sebagai hamba, bukan hanya Allah atur cara solat, ya, cara berzakat, berhaji, ibadah-ibadah ritual, tapi Allah lagi banyak membimbing kita menjadi seorang leader, seorang khalifah di muka bumi. Leader memimpin diri sendiri, termasuk yang harus dipimpin adalah hawa nafsu kita. Nah, jadi kalau makan adalah sunnatullah dan cara makan adalah syariatullah, itu yang kita nak beritahu pada diri kita. Ya Allah, aku ni tahu makan je. Ilmu tentang makan aku tak tahu. Ilmu tentang makanan pun aku tak pandai. Datanglah ayat-ayat Al-Quran. Salah satu ayat yang paling menyentuh jiwa kita, hati kita bila Allah suruh kita, falyanzuril insanu ila ta'ami. Hendaklah manusia memperhatikan makanan kepada makanannya. Ibu-ibu tolong hafal ayat ini tau. Falyanzuril insan ila ta'ami. Saya sengaja ambil ayat ini bukan nak ngajar ibu-ibu, nak ajar diri saya juga ibu-ibu. Tapi saya ingin tanya nih, ibu-ibu nih, kita nih manusia, tak ada satu hari yang kita tak makan kan? Mesti ada kita makan. Kalau kita tak makan pada waktu siang, oh Liza, apa sudahlah jadi. Kalau kita tak makan di waktu siang, ya pasti kita berpuasa dan kita makan di waktu berbuka. Kan, kita kan makan tak pernah berpisah. Orang boleh skip tak solat, tapi orang tak boleh skip makan. Ya kan? Nah ini menunjukkan bahwa sebelum kita belajar tentang makanan yang halal dan haram, yang syubhat, sebenarnya ayat di dalam surah Abasa wa Tawalla inilah seolah-olah dia jadi satu benchmark untuk bahagian makanan. Tapi ayat tu terselit kat dalam-dalam tu. Tak nampak lah Ustazah. Ya pergilah buat kelas tadabbur. Pergilah membumikan Al-Quran. Pergilah mencari pesan-pesan yang tersirat di balik ayat yang tersurat. Baru kita membongkar kembali ayat-ayat itu. Kemudian kita mensusun, meletak balik. Oh, sebelum Allah kata ya ayyuhal nas kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhan nas. Apa namanya? Kulu washrabu wala tusrifun. Itu semua itu sebelum ayat-ayat semua bab makanan ni banyak dalam Quran. Saya meletakkan ayat ini sebagai ketua. Okey. Ketua. Ketua. Oh, leader. Ayat ni macam leader. Falyanzuril insanu ila ta'amih. Tak apalah. Walaupun kita dah 1000 kali hatam Quran, kita tak tahu nak letak ayat minuman kat mana. Nak letak ayat makanan kat mana. Nak letak ayat pakaian kat mana. Nak letak ayat kahwin kat mana. Mana dia punya ketua. Macam tu kan. Mana dia punca dia. Saya nak letak ayat ini sebagai ketua semua ayat yang berbicara tentang makanan. Kalau ibu-ibu setuju, okey. Ibu-ibu tak setuju, ibu-ibu
cari lagi ayat mana. Saya rasa ayat ini tak sesuai Ustazah. Ada ayat lain lebih sesuai lagi. Okey, bagi saya idea, bagi saya masukan, bagi saya cadangan. Kalau saya sendiri mencadangkan, bila saya dah baca, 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 tengok, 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 cari, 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 saya tidak melihat yang patut saya pilih sebagai ketua dalam ayat-ayat bab makan. Saya nak letak dia ni lah sebagai ketua. Saya tak tahulah ibu-ibu punya ada enggak? Kalau ada ya beritahu saya ya. Atau ustazah kata, atau ustazah tak kenal lah itu ayat yang patut jadi ketua yang ini. Okey, bagi tahu, masih terbuka cadangan-cadangan untuk yang lain, ya kan? Yang penting kita buat kerja. Jangan tak buat kerja. Sebab apa? Kalau kita tak buat kerja, syaitan tak pernah pencen buat kerja. Jangan kita banyak menganggur, syaitan yang sibuk. Ya kan? Okey, sampai sini saya berhenti sekejap. Saya minta pendapat anda. Sebelum kita observe ayat-ayat yang lain, ada tak ibu-ibu pikir-pikir atau pernah pergi belajar, mengaji, buat kajian? Ada tak ayat-ayat yang ibu-ibu rasa, tak kenalah ayat ni jadi ketua Ustazah. Sepatutnya ayat ini yang jadi ketua. Ah, tapi Ustazah nak apa ya, um, apa belajar interaktif dalam kelas. Tak mau dengar je. Jadi good listener. Jadi good listener tu bagus lah. Tapi bagilah sikit. Jangan Ustazah cakap je. Saya mantap ibu-ibu bukan baru hari ini belajar kan. Bukan baru hari ini kenal Quran. Mesti sudah banyak kali khatam. Mungkin ibu-ibu lebih banyak khatam Qurannya daripada saya. Ah, okay. Jadi mungkin ibu-ibu lebih tahu ayat-ayat yang tak boleh lah Ustazah. Ayat ni tak kena lah jadi ketua. Dia sepatutnya ayat yang tentang halalan toibah tu. Sebelum you tahu tentang halalan toibah, saya melihat ayat ini guide kita ke sana. Ayo dipersilakan. Ada berapa orang ni? Wah, ada 49 orang. Ayo ibu, tajuk tengok poster tak? Falyanduril insan ila ta'ami. Hendaklah manusia memperhatikan makanannya. Ada yang nak cakap? Ini Kak Ati ke? Kak Zuriati. Kak Zuriati. Ayo ibu. Belum. Mm-mm. Semalam tak sempat kita korek-korek ayat ni Kak Ati. Ayat dalam surah Abasa. Semua dengan Al-Quran ya. Kecuali yang tu sudah hafal. Kalau yang sudah hafal dia tak payah tengok Quran lah. Okey. Surah Abasa ya, ayat 24. Ada tak? Jumpa tak Kak Atik? Falyanzuril insan ila ta'ami. Ayo Bibu, silakan. Mana Kak Manja? Mana orang-orang yang biasa bercakap ni? Aliza? Ha. Ibu Asi? Ibu Asi. Cik Fuz. Siapa si Cik Fuziah ke? Ayo. Adakah ayat ini anda setuju jadi ketuanya sebelum anda tahu tentang halal dan haram, syubhatnya dan lain-lain sebagainya? Apa pendapat anda tentang makanan ini? Ayat ini. Okey, saya nak kita tergugah. Tergugah tu, wow, Allah tanya kat kita. Oh, Allah suruh. Jangan kita macam pasif je tengok ayat tu. Tak teruja, tak excited. Tak rasa ditanya dan tak rasa ingin menjawab. Dah tak boleh jawab tu tak apa. Tapi you have to know that Allah sedang question you. And then bila Allah question, kita at least walaupun kita tak bisa jawab, but we know that is the question. Itu adalah satu respon terhadap terhadap ayat-ayat Al-Quran. Okay, Kak Ati nak cakap?
Makanan tu merangkumi halal, haram, sihat dan tak sihat. Untuk kesihatan juga. Bukan, Boleh. bukan, bukan Kak Ati. Ustazah Hmm? tanya, Hmm? ada banyak ayat-ayat tentang makanan. Mhm. Tapi saya mencalonkan di antara banyak ayat tentang makanan, Mhm. saya mencalonkan ayat yang menjadi ketua pada seluruh ayat makanan ialah Surah Abasa. falyandur falyanduril insan ila ta'ami. Oh, Hendaklah manusia memperhatikan makanannya. ya. Itu dulu. Okey. Jadi adakah anda setuju atau anda rasa oh tak boleh, bukan ayat itu ketuanya Ustazah. Saya rasa ayat ini lagi sesuai jadi ketuanya. Contoh, what do you think if ayat 24 surah Abasa, before you know tentang halal haram, thayyibat dan lain sebagainya, kita Ya. berangkat dari 24 surah Abasa. That's why I choose this ayat as a title of Okey. our majlis Faham. taklim. So saya ingin mengubah cara belajar. Ustazah ingin mengubah cara kita belajar. Mhm. Pertama kita we have to know the title with the topik yang kita nak bahas, Ya. and then topik itu sepatutnya mengantarkan kita kepada keluasan ilmu di depannya. Jadi apa konten yang akan terdapat di dalam tajuk itu misalnya, so apa bahasannya. Sebab Ustazah tak nak tajuk ini Ustazah and then one off habis dah. Tak boleh. Quran itu dia macam sebuah rantai. Dia kait, mengait, dia kait. So if you mulakan belajar Quran dari ujung, tetap you akan pergi ke pangkal balik. Begitu. Itu indahnya Al-Quran. So kita tak akan tersesat walaupun kita bermula dari mana. Jadi gitulah. Ustazah berkata bahawa ayat ini macam kita boleh calonkan dia sebagai ketua di seluruh ayat-ayat Al-Quran tentang makanan. What do you think? Saya setuju. Ayat 24. Kak Ati rasa? Kak Ati rasa? Ha. Setuju sebab Ha. dia very general. Dia maknanya statement yang general statement. Tapi Maknanya berapa orang yang tahu ayat ini sebagai satu satu benda yang number the beginner? Kita pun baru dia terselip kat sini lah Ustazah. Dia terselip tahu. ya, saya tak tahu pun Ah, ada ayat ni sebelum ni. Bukan tak tahu, yes. tak perasan pun sebab tahu dalam surah Al-Maidah ke yang cerita pasal makanan. Yes, itu yang saya nak. Itu yang saya nak. Maksudnya Ha, satu pengakuan jujur yang macam, ya ya. Allah Tuhan, kita orang ni macam, So kita tu baca Quran, baca saya, pumpang, pumpang, depan, belakang, hatam, hatam, hatam. Jadi kita macam tak tahu nak susun balik. Akhirnya apa? Itu yang saya kata. Makan sunnatullah. You tak boleh lari dan tak boleh tak makan. Tapi cara makan ikut syariatullah. Salah satu syariat atau aturan atau undang-undang atau rule yang harus kita perhatikan dalam makanan ialah halalnya, haramnya, syubhatnya. Cara makan adalah syariat. Jadi sebelum kita bicara tentang syariat makan, kita ambil tahu dulu apa Tuhan cakap. Falyanzuril insan. Hendaklah manusia memperhatikan kepada makanannya. Sebab makanan itu akan membentuk darah daging kita. Bukan saja darah daging yang bukan saja makanan yang masuk itu membuat you kurus, kegemuk, you cantik kulit. Bukan. Yang paling bahaya pada makanan ialah ketika dia membentuk tabiat kita. Sehingga sangat keras betul perkataan Saidina Ali berkata, janganlah engkau menjadikan perutmu adalah kuburan para hewan. Kan keras itu. Kalau mereka para sahabat tengok kita hari ni makan, kira-kira pengsan tak diorang? Iya kan? Lepas tu kita pula ada satu kalimat azimat. Rizki tak boleh tolak. Makanlah, makanlah, makanlah. Itu tak ke hati. Keras ke? Rizki jangan ditolak. Makanlah, makanlah, makanlah. Ustazah pun macam tu juga. Bukan Ustazah cakap, you all je, saya yang mengajar ni pun macam tu juga. Jadi lepas ni kita astagfirullah, astagfirullah. Ya.
Nah, ini gara-gara tak paham kalimat Allah dalam Al-Quran. Kalau dulu, kalau dulu uh, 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 ada satu ungkapan begini. Uh, saya ulang balik. Hari ini obat, hari ini obat telah menjadi makanan utama. Dulu, if you sakit, baru you makan obat. Dulu, kalau you sakit, baru you makan, you cari obat. Ya kan? Sehari ini, obat sudah menjadi makanan utama. Tengok orang makan obat, ada yang 14 biji. Kalau dulu makanan adalah obat tau. Makan sayur sebab dia ada obat, ada zat besi. Makan telur, dia ada protein. Makan ni. Dulu, makanan menjadi obat. Sekarang, obat adalah makanan utama kita. Betul tak? Ibu setuju tak? Betul Tuju Ustazah. untuk orang lain. Setuju Ustazah. Hmm. Itu gara-gara apa? Gagal mematuhi syariat makan. Gagal melihat kalimat-kalimat thayyibat di dalam kalam Allah. Tapi saya tak tahu berapa kali Kak Manja lewat dekat ayat ni. Dah berapa kali lalu kat sini touch and go. dah, ber, dah berapa kali sejak sejak anda mengaji Quran tu sampai ini hari dah berapa kali you parking kat sini. Sebenarnya tak perasan pun Ustazah. Hmm. Hmm. Jadi dah berapa kali ibu hatam Quran dan melewati ayat ini. Jomlah kita parking sekejap ke ayat ni. Jomlah kita berhenti sekejap. Kita menikmati soalan ini. Falyanzuril insan ila ta'ami. Saya nak tanya. Semalam kita belajar dalam daurah tu. Ustazah mengemukakan tentang rahasia huruf fa bukan wa. Kenapa bukan walyanzuril insan ila ta'ami. Tapi fa. Ada apa di situ? Ada apa rahsia dalam fa? Ingat lagi tak? Kita kena buat terus. Maka Ha. Maka itu menunjukkan immediately atau as immediately. soon as Yeah. possible you have taken note. Hmm. This is emergency. This is urgent. If you if you ignore ini ayat, something will happen to you. Ha. Kalau you jadi gemuk, you pergi masuk gym, you boleh kurus balik. Tapi kalau makanan itu telah membentuk perangaimu memberontak, perangaimu yang membuat malas, perangai yang membentuk kita menjadi orang yang pemarah, orang yang kan dia akan membentuk tabiat. Nah, lepas itu kita pun tanya, kenapa dia ni macam ni? I bekerja, I bagi dia makanan halal lah. Yelah, memanglah halal. Memanglah thayyibat. Tapi apa yang salah pada makanan tu? Jadi, mari kita pelan-pelan, kita enjoy. Bukan enjoy makanan. Enjoy makanan rohani yang Allah sedang nak cuba masukkan dalam unsur-unsur kejiwaan kita. Yalah halal tak cukup nampaknya. Thayyibat pun gagal kita. Ya kan? Ha, dah halal, dah thayyibat. Tapi rupanya, siapa yang mengkaji konten atau ingredient setiap makanan? Siapa yang kaji? Banyak orang Muslim ke? GI-nya satu makanan, kalorinya, karbonnya, proteinnya. Itu siapa pakar-pakarnya? Sampai buat Department of Food. Department of Food. So dia buat satu kajian tentang makanan. Rupa-rupanya orang yang tak kenal falyanzuril insan ila ta'ami. Dia buat kerja. Yang kita baca, kita buat kerja. Jadi inilah kehidupan yang sengit. Kehidupan yang pincang. Kehidupan yang berat sebelah. Yang satu banyak fikirnya, kurang zikirnya. Yang belah sini banyak zikir. Baca. Dia tak berfikir. Nah, jadi kita tak tahu sampai bila kita layak ke jadi ulil albab ni. Layak tak kita jadi ulil albab?
Orang-orang yang merangkai, me, mengkombinasikan, mengcombine antara zikir dan fikir. Pada ayat falyanzuril insan ila ta'ami. Kak Ati, boleh tolong baca tak ayat ini? Falyanzuril insan bersama makna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلينظر الإنسان إلى طعامه. Kalaulah maka hendaklah manusia melihat kepada makanannya, bagaimana kami mentadbirkannya. Ha. Jadi walaupun itu thayyibat, tidak semua you mesti makan. Nasi halal. Kalau you dah makan 3 pinggan, adakah badanmu memerlukan 3 pinggan? Kan setiap makanan itu ingredientnya berbeza-beza kan? Gula, makanan siapa tahu makanan apa. Okey, Ustazah, buah-buahan tu kan kita kena makan banyak kan? Kalau kita tengok piramida makanan, buah-buahan itu kan paling sihat ya. Kita kena makan sebelum makan, kita makan buah dulu. Okey, semua dah pandai dah. Boleh tak jawab saya on the spot? Makanan tinggi gula dia. Buah, Alisa. Buah apa yang paling tinggi gula? Cempedak, nangka, Cempedak tidak semua tempat. Yang semua tempat boleh dapat. Durian. durian. Durian pun tidak semua Tempatan. orang bisa makan. Orang Arab tak tahu makan durian. Yang semua boleh makan, yang Quran sebut dalam Quran. Tembikan. Pisang. Pisang saja. Salah. Aduh, Kak Manjam. Problem you punya voice. Anggur. Yes, anggur. Anggur. Baru tu kita bilang begini, makan anggur ni bagus. Ada dalam Quran. Buah Quran tu. Yalah, anggur menempati kedudukan tertinggi pada makanan. Kita kalau makan anggur sebiji ke 2 biji? Banyak biji. 1 bakul. Yalah, kita tak belajar itu. Ya, pisang termasuk, tapi dia bukan dalam kategori number 1. Jadi bila para doktor menilai, kenapa saya gemuk? Dia bagi satu carta. Nih. You tengok makanan paling tinggi sekali dia punya gula adalah anggur. Kita pula jarang jumpa anggur tu tak manis kan? Apalagi hari ini kan anggur memang manis lah. Kalau kita pegang anggur itu, kita letak dia punya gula tu melekit-lekit di tangan kita. Begitu juga mangga. Kan? Kita bilang mana nak makan banyak-banyak buah-buahan. InsyaAllah buah-buahan tidak menggemukkan. Lah. Manusia itu lebih kurang memerlukan gula dalam tubuhnya. Tapi 6 gram saja. Ya, 6 gram je setiap kita. Jenis-jenis gula. Sukrosanya, fruktosanya, apa lagi? Fruktosa, sukrosa, glukosa, apa lagi? Itu semua kita tak belajar. Kita belajar macam mana nak buat kebab. Macam nak buat puding. Kita tahu belajar buat ini. Kita belajar yang nak kita makan. Itu satu bentuk kesilapan. Sebab ilmunya ilmu setengah jalan. Kan? Yalah Ustazah, makanan sihat ini manalah enak. Kita sudah siapkan alasan-alasan. Jadi Kak Atik, Kak Manja, Aliza, ibu-ibu semua yang hadir hari ini, kenapa kita menjadi cerewet pada ayat 24? Kenapa kita bising dengan ayat 24? Sebab Allah bising dengan ayat 17. Sebab Allah bising dengan ayat 17. Tolong baca ayat 17 Kak Atik, baca ayat 17. Kuncinya dari situ. Qutilal insanu ma akfarah. Okey, Binasalah artinya. hendaknya manusia itu betapa besar kekufurannya. Lepas tu tiba-tiba
Bawa, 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 bawa ke bawah, ke bawah, ke bawah. Rupanya Allah kata, coba suruh dia tengok apa dia makan. Apa dia degil sangat? Innal insana li rabbihi lakanud. Manusia ni kenapa jahat sangat pada Tuhan ya? Padahal baby kemarin dia jadi baby elok je. Comel je. Kan? Comel je. Elok je. Saya ulang sekali lagi. Urusan makan, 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 makan. Makan adalah sunnatullah. You tak boleh against. You tak boleh tolak. You tak boleh lari. You kena makan juga. Tapi cara makan adalah urusan langit, yakni syariatullah. So ada aturan makan. Ada aturan-aturan makan. Falyanzuril insan ila ta'ami. Okey, saya baca. Anna sababnal ma'a sabba. Ayat 25. Anna sababnal ma'a sabba. Apa arti dia, Liza? Anna sababnal ma'a sabba. Kamilah yang mencurahkan air hujan dari langit. Okey. Bila Allah tanya makanan, Allah sebut air dulu. Allah sebut air dulu. Dalam kehidupan sehari-hari, air paling banyak kita minum? Tidak. Air paling mudah kita minum? Tidak. Air paling dibutuhkan oleh tubuh ke nasi? Air. Tapi siapa yang berjaya minum air sesuai dengan kebutuhan tubuh masing-masing? Gagal kita. Betul kan, Liza? Air, kita tak boleh haus. Kita tak tahan haus. Tapi di antara ibu-ibu yang hari ini dah berapa orang ni? 53 orang. Saya nak tahu 53 orang ni rajin tak minum air? Kalau doktor kata you minum air berapa liter? Susah kita jawab. Tapi you makan nasi berapa kali? Cepat jawab tu. Pagi tadi makan apa? Nasi lemak. Pagi tadi you makan apa? Roti canai. Tapi pagi tadi, hari ni sudah jam 12, you dah minum berapa gelas air? Kita tak boleh jawab tu. Susah. Nak jawab susah, nak buat lagi susah. So if Allah bercakap tentang makanan, unsur pertama yang dia dahulukan ialah ma'. Anna sababnal ma'a sabah. Bukan Allah suruh minum air. Tapi isyarat Allah memperkenalkan makanan yang pertama ialah minuman. Yakni air. Anna sababnal ma'a sabah. Anna sababnal ma'a sabah. Kamilah yang telah mencurahkan air melimpah dari langit. Okey. Tolong komen, Kak Manja. Kenapa Allah menyebutkan benda yang nak masuk dalam urusan makanan, Allah sebut air dulu? Allah sedang menceritakan apa? Air sirap ke, air teh tarik ke, air apa? Menunjukkan apa? Liza. Liza. Cepat sikit. Air kosong Ustazah. Iyalah, maksudnya apa isyarat yang sedang Allah nak letak di situ bila sebut makanan? Kenapa dia pergi ke corner ke air? Ayo Bibu, ayo dong, cakap dong. Kerana dalam badan 23 kandungan adalah air. Iyalah. Apa yang Allah sedang nak ajar kita ni? Ibu, Allah punya cara mengajar ni luar biasa loh. Kalau kita tak teliti betul-betul, kita rasa macam tak ada connection antara ayat yang 24 dan 25. When Allah tanya lu, you perhatikan apa yang you makan? Lepas tu Allah kata, kami turunkan air tu dari langit. Kita pun jangan, air bahan makanan kan? Iya.
Before you makan benda-benda, sebenarnya air dulu. Sebab tubuhmu terdiri daripada apa? Ya kan? Tapi kita susah kan minum air walaupun kita sangat tidak bisa tahan haus. Pelik kan? Tak pelik. Manusia tu tak boleh tahan haus. Dia boleh mati, tak boleh tahan dahaga. Tapi dia akan minum air tak banyak. Pelik kan? Tak pelik tu? Ya Liza? Ya kan? Dia tak boleh tahan haus. Tapi dia tak akan minum air sesuai dengan sukatan yang diperlukan tubuhnya. Siapa minum air sesuai dengan keperluan tubuhnya? 8 gelas air bersamaan dengan berapa liter tu. Tengok berat badan. Saya tak fikir kita semua rutin, teratur, memenuhi kebutuhan air dalam tubuh kita. Kalau ia pun air tu tercampur, doktor kata tak boleh. Air tu air kosong. Bukan tadi pagi kopi secawan, nanti petang nanti teh tarik secawan. Dah 2 gelas Ustazah. Bukan. Doktor kata bukan air yang begitu. Air pure water, ya. Air mineral, air kosong, air yang tak boleh campur apa-apa. Bukan. Okay, I minum satu hari 8 tin Coca-Cola. Tapi itu kan air juga. Bukan itu. Bila Allah kata, Anna sababnal ma'a sabba. Saya ingin ibu-ibu menikmati ayat-ayat ini. Supaya lepas menikmati ayat ini, kita bilang begini, astagfirullah, rupanya aku yang menyakitkan hati. Rupanya aku yang menyakiti badanku, ya Allah. Alhamdulillah engkau datangkan 1 bulan penuh untuk mendetoksifikasi tubuh saya. Setelah air yang pertama disebut, Allah bawa kita. Thumma syaqaqnal arda syaqqa. Ayat 26. Thumma syaqaqnal arda syaqqa. Kemudian kami membelah bumi dengan sebaik-baik belahan. Apa maksudnya? Maksudnya ialah kami belah bumi ini, kami macam kita kalau nak tanam apa-apa kan, kita campak biji apa-apa buah-buahan, ibu-ibu tak nampak tanah itu memberi ruang kepada biji itu untuk masuk ke dalam. Syaqaqnal arda syaqqa. Memberi ruang kepada tumbuh. Ibu-ibu makan rambutan, ibu makan durian, campak ke dekat dalam tanah kan. Kita campak. So bumi itu akan memakan biji-bijian itu, ya. Kami belah bumi tadi dengan sebaik-baiknya. Untuk siapa? Tanaman. Tanaman yang ada itu, akar dia, biji dia masuk ke dalam, dia membentuk satu kehidupan di bawah tanah. Daripada situlah fa'ambatna fiha habba. Masya Allah, cantiknya ayat ni, Ibu. Bersahabatlah dengan alam, karena itu adalah Quran besar. Fa'ambatna, kemudian kami tumbuhkan dari situ habba, biji-bijian. So pokok-pokok yang kita tengok ni kan, ya Allah, dari situlah habba, macam-macam biji-bijian, ke kacang, ya kan? Beberapa jenis kacang tu. Yang paling ibu tengok pelik sekali apa? Kacang hijau, keluarnya toge. Hebat tak? Ya Allah. Macam Kak Manja tak tengok ke? Macam kacang hijau tu kalau kita gigi boleh patah gigi kita. Tapi bila Allah belah dia, wah, dikeluar halus toge tu. Ya Allah. Ya, Masya Allah, cantiknya. Ya, kacang tanah itu taklah kuat sangat. Durian, dia mengeluarkan. Kelapa, dibelah oleh Allah. Allah faliq. Masya Allah, cantiknya. Subhanallah. Biji anggur, keras tu. Tapi Allah faliqul habba wan nawa. Okay, sekarang
Dalam ayat 27 tadi, Ustazah stop sebentar, Anda pergi ke surah Al-An'am. Nak buat apa? Dekat surah Al-An'am itu nak buat apa? Nak bagi hati kita tersentuh. Nak buat hati kita tersentuh. Surah 6. Surah Al-An'am. Ayat 95. Ayo Kak Manja baca. 95. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha khaliqul habbi wan nawa Stop. yukhrij. Okay. Stop. Baca maksud. Innallaha faliqul habbi wan nawa. Sesungguhnya Allah jualah yang mencambahkan, menumbuhkan butir, yakni tumbuh-tumbuhan dan biji, yakni buah-buahan. Ada perkataan al-habbah. Al-habbah. Sama dengan sana. Habba. Fa'ambatna fiha habba. So Allah faliq. Faliq itu Allah belah. Faliq. Qul a'udzu birabbil falaq. Allah belah malam menjadi siang. Falaq. Rabbil falaq. Karena Allah itu faliq, maka dia Rabbil falaq. A'udzu birabbil falaq. Jadi falik falak. Falak ialah isim fi'il. Falik adalah isim fa'il. Innallaha faliqul habbi wan nawa. Allah lah yang membelah, yang menumbuhkan. Yukhrijul hayya minal mayyit. Bila terbelah biji tadi, butiran-butiran tadi, maka dia mengeluarkan sesuatu yang hidup. Nah, tauge itu hidup kan? Tauge itu hidup kan? Hidup si tauge itu. Minal mayit, dari benda yang mati, yaitu kacang hijau tadi. Dari biji cili itu keluar something yang hidup. Masya Allah. Siapa yang menciptakan kehidupan pada biji-bijian, pada butir-butiran? Wa mukhrijul mayyiti minal hayyi. Bila toge dah keluar daripada biji kacang hijau, saya bilang, Liza cantik toge ni. Oh. Ayo. Kita nak lagi buat. Saya cakap, Liza, kopek toge tu tanam. Liza kata, mana boleh. Kita kena cari bijinya dong. Bukan togenya. So, ibu-ibu dapat dari mana? Daripada, okey, itu kacang hijau sudah terbelah, keluar toge. Sekarang ibu-ibu nak cari kacang hijau tu dari mana balik? Kak Manja, Liza, nak cari kacang hijau balik tu dekat mana? Dari toge. Coba. Allah, daripada mana? Saya nak lagi lah. Daripada mana keluar? Ibu-ibu, Kak Ati, dari mana toge itu keluar lagi? Dia punya kacang hijau dah keluar dari mana? Ha? Tak pernah terfikir. Tak pernah terfikir. Habis tu ayatnya macam mana? Mana kacang Ustazah, hijaunya? habba dengan warna tu apa beza dia? Ya kan butir apa translation tu? Butiran dan biji buah-buahan. Al-habba wan nawa. Al-habba wan nawa, maksudnya apa yang ibu apa yang dalam terjemahan Kak Ati tu cakap apa? Al-habba dekat sini al-habba tu al-habbi butir tumbuh-tumbuhan. Wan Hmm. nawa biji buah-buahan. Tapi yang dekat abasa tadi habba tu biji-bijian. Hmm. Ah, Iyalah habba tu kan ada di situ. Yang ada. kita selalu bilang Mana habba tu samalah biji-bijian. Apa beza dia?
Oh, mesti dong. Pasti dong berbeda. Iya, itu mau tahu. Ya. Ah, ah. Macam kalau butiran-butiran habba itu macam eh, itu padi. Kan berbeda bijinya sama anggur. Ya kan? Nawa ini dia pada biji-bijian macam kurma. Ah, Ah, kan berbeda itu butiran. Macam chia seed itu masuk golongan mana? Habba kah nawa? habba, habba. Iya. Iya, kan berbeda itu. Kacang tanah tuh dari kacang tanah, kacang hijau tuh dari habba lah. Iya. Jadi dia Bukan, memang bukan, tak bukan. tahu Dari perbedaan. nawa. Eh, kacang Jadi gini, gini. Kalau ulama dia kata macam ni. Kalau habba itu dia kata bijian yang boleh dimakan. Gandum, beras semua dalam kategori oh, habba. Ah, so Allah belah biji itu di dalam tanah atau mungkin ada yang bukan tumbuhan tanah. Tak ada siapa boleh buat tu. Allah saja. Ya. Kemudian Allah sebutkan perkataan apa namanya nawa ni biji buah-buahan. tak Kalau tahu. macam biji kacang hijau itu kan dia bukan buah. Jadi ada biji dari buah-buahan, ada biji dari uh, um, apa sayuran nih. Bukan buah-buahan. Macam padi itu bukan buah-buah kan? Bukan. Gandum bukan Benih. buah-buahan. Ah, Datang dari ah. benih yang tak tahu datang dari mana. Tahu makan aja. Aduh, tengok bukan main kita ni ya. Ya Allah, macam tetamu agung yang dilayan oleh Allah tak ambil kisah pun tentang benda-benda itu. Ya Allah mengeluarkan benih yang mati. Benih itu mati kan, kacang itu kan mati, kacang hijau tu. Tapi dia berasal dari pokok yang hidup. Macam ayam dengan telur tu lah. Ha? Jadi kalau kita fikir, Quran ini macam tak masuk akal, maklumat ni macam tak masuk akal. Takkan yang mati boleh mengeluarkan yang hidup? Iya. Sains biologi moden dia mendapati proses sekitar semula dalam alam ini tapi something macam tak masuk di akal. Tapi orang yang ada iman dia kata masuk di akal, apa susah pada Tuhan yang nak kun fayakun. Ah, ya kan? Al-Quran sudah cerita sebelum you buat lab makmal makmal tumbuh-tumbuhan laboratorium tentang ini dan itu sudah Quran sudah sumber ilmunya. Kelas. Tinggal you buat kerja je. Allah Karim. Subhanallah. Jadi Allah kata yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyita minal hayy. Kemudian Allah kata dzalikumullah. Tak payah fikir macam mana? Macam mana? Dari semalam Ustazah punya daurah ni banyak kata dzalika. Dzalika. Fabidzalika falyafrahu. Fabidzalika apa ni? Nak menunjukkan mana? Itu semua tu. Yang demikian tu you jangan nak pening kepala. Zalikumullahu. Itu Tuhan punya kerja. Memanglah you kata tak masuk akal. Tapi dia masuk iman. Dia masuk dalam hati. Iaitu ilmu. Tak bisa masuk dalam akalmu. Ya tak bisa masuk akal lah Ustazah. Kejadianmu pun tak masuk di akal. Tapi nak menunjukkan bahawa siapa nak suruh masuk dalam akalmu? Allah suruh masuk dalam hati. Sebab dalam hati tempat iman. Tak masuk di akal. Siapa suruh kau masukkan benda tu dalam akal? Tempatnya bukan di akal sayang. Tempatnya di ilmu, di hati. Dzalikumullah fa'anna tu'fakun. Itulah kerja Tuhan. Bagaimana bisa kamu cari Tuhan yang lain? Bagaimana bisa kamu dah tak ada ilmu kamu tolak? Gitu kan. Dah, settle. Lepas tu ayat selanjutnya ada falikul isbah wa ja'alal laila sakana wa syamsa wal qamara husbana dan sesuatu ada zalika lagi. Dalika takdirul azizil. Okay, baik, kita patah balik surah Abasa. Okey. Kita masuk balik surah Abasa yang mana Allah sedang membawa kita semua menghayati makanan. Itu Allah start daripada air. Lepas tu Allah kata ni tumbuh-tumbuhan. Fa'ambatna fiha habba. Ibu, you all semua tahu kan chia seed? Tapi sejak bila chia seed ni popular jadi makanan? Sejak bila? Untuk Malaysia. Baru lagi.
Belum lama. Sejak orang diet. Dah bengkak-bengkak baru nak kecilkan dengan chia seed dia. Ya. Betapa banyak lagi makanan yang kita tak explore lagi kan. Pokoknya kita dah makan nasi lemak, kenyang sudah, roti canai teh tarik. Dah. Kita tak peduli mau chia seed ke, mau flax seed ke, mau semua-semua tu. Tapi itulah yang Allah sebutkan duluan di dalam Al-Quran. Seolah-olah dalam situ ada satu message yang tersirat. Tubuhmu memerlukan chia seed. Contoh. Tubuhmu memerlukan itu habatus sauda daripada sepinggan roti canai. Tubuhmu perlu itu, bukan yang ini. Gitu. Ya. Okey. Lanjut. Wa 'inaban wa ghadba. Wa 'inaban wa ghadba. Allah kata. Allah juga setelah Allah sebutkan biji-bijian, tengoklah orang-orang yang makan biji-bijian ni umurnya lebih panjang daripada orang yang makan makanan-makanan seperti yalah yang kita sebut daging dan lain-lain sebagainya tu kan beda tu ya. Dia punya konten makanan tu kan sudah lain macam. Okay. Nanti Ustazah Allah sebut tak daging? Ada, tapi kebelakangan. Di belakang-belakang sana baru Allah sebut. Allah tak sebut daging tu makanan utama. Ya, sehingga Sayyidina Umar berkesimpulan bahawa you punya tubuh tu dia perlu daging sebulan sekali cukup sudah. Tapi kalau kita tiap minggu ada kenduri, kita makanlah daging. Dah lah sedap, free pula. Ui. Memang makan banyak lah tu. Ya kan ibu-ibu? Jadi sakit itu adalah short form daripada salah kita. Jadi sakit. Sakit. Salah kita. Kata orang pandai lah boleh macam Kak Ati, orang tak pandai dia tak tahu nak buat tu. Ya. Jadi if you sakit because of salah kita. So jangan sandarkan pada Tuhan. Tuhan dah atur dalam syariat atau cara makan. Yang you tak ikut. Okey, sebentar ya. Kita pergi kepada ayat yang berikutnya. Kita hayati. Ustazah, boleh tak saya baca ayat ini dalam solat? Ya, tafadhal. Tapi panjang loh daripada Abasa wa Tawalla. Tak payah. Ambil dari Falian Duril Insan boleh. Ambil dari ayat 17 boleh. You nak ambil supaya you betul-betul sebati dengan ayat ini. You ambil lagi. Falian Duril Insan ila ta'ami an-nasab abnal ma'asabatu masyakarna al-artashab. Ambil 5-6 ayat untuk kita jadikan sebagai panduan kita hidup dengan makanan yang disarankan oleh Allah sebagai bahagian dari syariatullah. Wa 'inaban wa ghadba. Wa 'inaban wa ghadba. Apa itu 'inaban wa ghadba itu? Apa maksudnya? Inaba wa ghadba. Tadilah grapes tadi itulah. Ya. Makan makanan anggur dan sayur-sayuran. Menunjukkan bahawa if you punya tubuh memerlukan gula, dia berasal dari gula yang sihat. Sebab tadi anggur kita bilang paling banyak. So, biarkan tubuhmu mendapat gula daripada sumber-sumber yang dibenarkan. Sebab kita boleh dapat gula itu kan saya kata ada sukrosnya, ada glukosnya. Kan? Dan satu orang itu memerlukan 6 gram gula saja dalam sehari. So, kalau kita udah makan Sri Muka campur bingka, campur velvet, red. Aduh, sudah berapa gram itu? Tambah teh tariknya, tambah kopi Nescafe-nya lagi. Aduh, jadi berat sudah tubuh itu membawanya. Ya. Jadi, wa inaba wa ghadba artinya anggur, wa khadba, sayur-sayuran. Yang dalam tanah tadi itulah yang manusia memang suka makan-makan seperti ini. Kemudian wa zaituna wa nakhla. Allah sebut olive dan palm trees. Olive and palm tree. Zaitun dan nakhla.
kurma. Nanti ibu kalau ibu rajin lah membaca jenis-jenis nama-nama kurma itu macam-macam. Tamar ada, nakhla ada, rutab ada. Rupa-rupanya kalau dia muda nama. Kalau kita mangga, mangga muda, gitu kan? Kalau apa lagi? Mangga ranum, mangga masak, mangga macam mana? Kan lain-lain kan? Tapi kurma itu dia satu je buah, tapi dia akan berbeza-beza namanya mengikut kemasakannya, masak dan keranumannya. Dia akan berbeza. Nakhla. Kenapa dia tak sebut tamar, Ustazah? Kenapa disebut nakhla? Pergilah belajar apa nakhla di situ. Kurma yang berapa kadar masaknya. Rutab yang kuning itulah. Jadi Ustazah sendiri baca baru tahu. Kalau Ustazah tak tahu. Dan Ustazah tanya kepada orang-orang Arab, ya, macam-macam istilah kurma di dalam Encyclopedia of Kurma. Kalau kita date je kan, date dapat dalam bahasa Inggris ya. Betul tak Kak Ati? Date. Ya. Tapi rutab pun ada, rutaban janiyah. Nah, Maryam ketika mengandung itu dan nak beranak itu, lepas beranak disuruh goncang pokok kurma. Kira-kira yang jatuh itu kurma muda ke, kurma tua ke, kurma masak ke, macam mana? Kan lain-lain dia punya nama tu. Jadi nakhla, kurma. Wahadaika ghulba. Ya, hadaika ghulba. So hadaika gulba ini, hadaik itu daripada perkataan hadiqah. Hadiqah itu taman. Ya, taman satu macam ladang yang dijaga tumbuh-tumbuhannya, dan dia menghasilkan buah-buah yang lebat. Dan ini sangat menarik perhatian orang Arab masa itu sebab orang-orang kaya pada waktu itu memiliki farm and field. Ya, farm and field. Ya. Dan apalagi keadaan tu padang pasir. So kalau ada seseorang yang mempunyai farm and field yang dia bisa memberi makan kepada hewan-hewan ternakan, kemudian dia ada satu jannat atau kebun-kebun, Masya Allah, Allah sebutkan di sini sebagai sumber-sumber kamu punya makanan yang berkaitan dengan tanah. Lepas tu Allah sebut wa fakihatau wa abba. Wa fakihatau wa abba. Ibu-ibu, fakihah ini biasa diterjemahkan dengan buah-buahan. Biasanya fakihah ini kalau kita fakihah, buah-buah, fruits. Sebenarnya salah satu daripada arti fakihah itu ibu-ibu tahu apa? Gembira. Ustazah tengok dalam kamus Al-Quran, kamus Arabic, Encyclopedia Word, fakihah itu artinya gembira. Maksudnya orang yang makan buah berbeda dengan orang yang makan nasi. Dia punya raut muka pun berbeda. Bila dia tengok buah dan dia tengok beras, lain. Perhatikan ke tidak? Pergi di pasar buah. Lain. Rasa, perasaan you, raut, mimik, wajah you lain. You pergi ke kedai beras atau kedai tepung. Lain tu. Mimik, riak muka. Bahasa yang you gunakan. Beda tu. Jadi bila dinampakkan buah, automatik dia tak buat tu. Sebab itu setiap kali orang makan buah itu ada satu keceriaan, satu kegembiraan. Betul tak? Semalam kita makan buah naga, daun dengan warnanya cantik. Kita boleh senyum dekat buah tu Kak Ati. Pernah ibu senyum kat nasi lemak? Saya nak tahu. Aliza pernah senyum kena tengok orang masak lamb chop? Tak ada kan? Tapi kalau dihidangkan automatik dia tak buat. Pergi kat rumah kawan tu, dia tak, makan apa? Kita hidangkan pertama tu buah. Langsung ceria muka dia. Dia tak fikir, I lapar. Kenapa you bagi I buah? Tak ada. Dia tak akan cakap macam tu. Bila dia tengok anggur, dia tengok apple, dia tengok buah naga, dia tengok mangga kekuning-kuningan. Lain macam tu feeling tu. Jadi buah-buahan wa abba. Abba ni apa? Please you read apa translation abba dalam your Quran? Rumput. Okay. Abba ni diperbincangkan oleh para ulama. Apa ini abba ni?
Abba ni apa Ustaz? Abba ni rumput yang bukan makanan manusia, tapi rumput yang untuk binatang saja. Ada rumput yang kita pun boleh makan. Sekarang kan ketika musim diet orang nak makan apa itu yang grass tu. Apa nama dia tu? Aduh, yang hijau tu dia rumput tu. Kan ada jenis-jenis dia kita boleh makan. Bukan semua rumput kan? Abba ini rerumputan tapi makanannya hewan. Kalau kita nak susu lembu, pastikan lembu ni makan rumput yang yang apa? Supaya kualiti susu yang dihasilkan berbeda. Cantiknya bahasa Arab, insyaAllah. Cantiknya bahasa Al-Quran yang luar biasa. Ya, Ibu. Dia dah cakap hadaik tadi. Tapi dia ulang balik pada Abba. Rupanya Abba ini bukan you punya makanan ya. Jangan semua you bantai. Ini adalah makanan untuk hewan. Kata Allah, ini semua yang Allah sebut one by one tadi tu, mata'allakum wali an'amikum. Semua ini adalah sebagai satu kesenangan. Jadi Allah sebut binatang pun kena makan juga. Ya. Ibu-ibu, Kak Ati tolong jawab saya. Tolong jawab saya, Kak Ati. Siapa yang selalu sakit? Manusia ke binatang? Manusia. Yalah Ustazah, struktur berbeda. Tak adalah, bukan pasal struktur body dia berbeda. Dia ada perut, kita ada perut. Dia makan, kita makan. Berbeda. Semalam Tapi kita boleh kucing pun komplain. Se- Tak semalam komplain. pun kenapa kucing tu sesema Kak Ati? Kenapa kucing tu sesema? Kita sesema, kucing pun sesema. Ya. Si siapa tu cakap kucing tu ada bisul juga. Apa benda lah yang dia pergi makan dalam makanan, apa itu, makanan kucing ke dia membuat dia bisul. Saya seumur hidup dah 50 tahun lebih baru saya tengok kucing ada bisul. Tapi saya tak fikir kambing ada bisul, lembu ada bisul. Tak apa yang dia makan. Ya, tapi nak menunjukkan bahawa ini makanan di dunia bukan cuma kamu je makan, binatang pun ada makanan dia. Walhasil semua Allah ciptakan ini, Allah sebut dengan banyak dan cerita makanan itu untuk manusia. Ada juga makanan untuk binatang, ya. Bahkan kita makan binatang itu dan kita gunakan. Jadi perkataan lafaz fakihah, tolong buat nota tepi. Fakihah itu diartikan dalam kamus ialah buah-buahan. Tapi dalam bahasa yang lain, satu ayat fakihah itu bukan hanya buah-buahan, tapi fakihatun boleh artikan gembira. Karena buah-buahan kalau manusia makan, mereka akan, jangankan makan, melihat pun dia dah senyum tengok buah-buahan. Jadi kalau Ibnu Abbas, dia berkata, Ibnu Abbas salah satu pakar tafsir, menunjukkan fakihah adalah buah-buahan yang dimakan dalam keadaan segar. Karena ada buah-buahan yang ya sudah di frozen kan, sudah tidak segar lah. Bukan baru petik. Fakihah ini something yang baru petik, ya, bukan yang ulah dikeringkan. Tapi kan Ustazah, apa namanya, ada juga membuat satu kesimpulan bahawa mataan ini kesenangan engkau. Mataan lakum, you senangkan makan, mana lebih senang? Time jom kita makan, jom kita solat. Mana? Nak makan. Ada yang kata, nak solat. Tak ada. Saya tak pernah dengar pun. Dah waktu solat ke? Ui, Alhamdulillah. Tak ada lah. Saya tak pernah dengar. Kan? Tapi kalau makan, seronok. Allah kata memang makan itu satu ke-enjoyan. Something yang make you enjoy. Tapi hati-hati ya. Semua makanan ada faedah. Bagi kita, lakum wali an'amikum. Hewan pun makan juga. Allah sebut manusia dulu. Sebab manusia itu lebih diutamakan daripada hewan. Malahan binatang-binatang itu Allah, saya nak tanya, daripada daripada ayat berapa tadi tu, anna sababnal ma'a sabba tu sampai wa fakihata wa abba, ada tak Allah sebut daging? Tak ada. Ada?
Tak ada. So daging bukan makanan utama. Allah tak sebut pun daging kat situ. Ya, dalam urutan pemakanan yang Allah suruh perhatikan, bahkan Allah sebutkan itu hewan dan kau perlu makan. Bahkan hewan nanti disebutkan boleh ada, boleh juga tak ada. Sebab kalau kita tak dapat sesuatu daripada lemak hewan, kita boleh dapat daripada yang lain. Makanya ada tak ibu-ibu tengok vegetarian yang kekurangan apa? Tak ada kan? Vegetarian bagus, alhamdulillah. Kan? Jadi adalah orang yang vegetarian saja, dia tak makan langsung daging ayam, daging ini, tapi dia makanlah benda daripada hewan, macam telur. Dia makan. Wallahu alam bisawab. Jadi ibu, semua makanan itu ada mendatangkan faedah maslahat, adapun mudaratnya. Jadi Allah sebut tentang makanan dan uh, kira nikmat yang Allah berikan untuk mengajak manusia kembali kepada syariatullah yang benar, ya, supaya manusia ingat siapa yang telah berikan dia makan, yang memberi makan itulah yang kena patuhi aturannya. Dia dah membuat baik ke kita, kemudian dia sayang kita, kita kena ikut cakap dia, kan? Ha, Kata ilmu psikologi, dia kata positive reinforcement. Positive reinforcement. Enforcement. Enforcement. Jadi kita tengoklah apa kebaikan yang Allah berikan pada kita. Kenanglah jasa dia. Hargai syariatnya. Ini sepatutnya bisa membawa manusia kepada cara hidup yang lebih sejahtera, lebih panjang umur. Karena kita pun boleh menyumbang sesuatu yang membuat kita pendek umur, iaitu mengundang penyakit melalui ketidakpatuhan kita kepada aturan Allah. Karena banyak nikmat yang Allah sudah berikan pada kita, kita tidak mau positive reinforcement tu kita gagal. Okey, lagi ada masa sikit. Terima kasih Liza dah buat ringkasan. Saya ingin pergi kepada ringkasan yang Liza buat tu. Okey, ada satu. Jika kamu suka pada makanan, maka mulailah berpuasa. Ya, kata-kata hikmah yang saya nak berikan sini, jika kamu mulai teruja pada makanan, suka pada makanan, maka ajaklah dirimu untuk berpuasa. Sebab boleh jadi makanan mendatangkan mudarat, makanan juga boleh mendatangkan maslahat. Okey, kita pergi kepada surah apa Liza? Al-Isra' Ya, Oh Ustazah. Liza. Ya, Ustazah. Isra 70. Okey, jom. Ustaz rasa dah. Belum itu sudah. Sudah Liza. Lepas tu Al-Baqarah 168. Ya, yang itu Ustaz tanya Al-Baqarah Bibu, Al-Baqarah Bibu, Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-Baqarah 168. Dan dia akan berpasangan dengan Al-Baqarah juga, tapi ayatnya ialah ayat 172. Dia berpasangan tu. Ya. Hari ini buat nota baru ayat 168. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 168. Ya ayyuhan nas. Nas. Wahai semua manusia. Yang baik, yang jahat. Yang jahil, yang alim. Laki, perempuan. Kecil, besar. Semua yang patuh padaku, yang bangkang padaku. Nas. Kulu. Makan. Wow, Allah suruh makan. Yang jahat Allah suruh makan. Yang jahil Allah suruh makan. Yang musyrik Allah kata, kulu makan. Tak boleh tak makan. Makan. Nak makan apa? Makan semua apa yang aku cipta tu. Makanlah. Tengok.
Orang kafir, orang musyrik, Allah bagi rasa lapar. Allah bagi rasa lapar, Allah bagi dia makanan. Walaupun dia tidak taat kepada Allah. Mau makan apa Tuhan? Mimma fil ardi. Apa saja yang ada di bumi. Tapi ibu, apa saja tak kena. Dia menggunakan kata min ma. Dari apa, sebagian. Ada kata min di situ menunjukkan li tab'id. Bukan semua kamu nak makan. Makan apa-apa di muka bumi. Tak. Bukan semua. Karena ada abba tadi. Wahada. Apa tu? Apa tadi tu? Yang ada perkataan abba. Fakihata wa abba tu. Menunjukkan bahawa ada yang bukan kamu punya. Walaupun dia halal. Walaupun dia thayyibah. Tapi bukan untuk kamu. Itu untuk hewan punya. Ya kan? Hewan. Ya. Jadi Allah kata dalam kandungan kata mimma menunjukkan min dengan ma. Dari apa-apa yang. Maksudnya tidak semuanya. Fil ardi yang ada di bumi. Tapi dua perkara yang kamu kena ambil sebagai syariatullah halalan tayyibah. Ibu-ibu, para ulama curiga. Curiga. Curiga pada kata halalan tayyibah. Kenapa Allah tak sebut halalan wa tayyibah? Kenapa Allah gabungkan dua-dua itu? Kenapa bukan halalan wa tayyibah? Tapi kenapa halalan tayyibah? Ada rahasia tu. Mengapa tidak ada kata halal dan baik? Tapi halalan baik. Halalan tayyibah. Tidak ada halalan wa tayyibah. Tapi dia kena sambung semua sekali. Sedangkan halal lain, tayyibah lain. Kenapa dia tidak selingi atau pecahkan dalam dua kategori? Halalan wa tayyibah. Tapi kita translate, macam mana how your translation Kak Ati? Um, yang halal dan baik. Yang terdapat. Kenapa ada kata dan di situ? Sedangkan dalam Al-Quran tidak ada kata wa. Sebab Di dia situ kena pun dua-dua. Dia kena dua-dua. Mesti yang halal tu yang baik dan yang halal. Bukan yang halal saja tapi tak baik. iyalah, tapi our translation telah kita menambah huruf dan. Okey. Dia jadi Ustazah, satu. tapi Ustazah. dalam Quran saya tulis halal lagi baik. Lagi, bukan dan. Okay, ada yang menulis halal lagi baik. That means ada tambahan. Sebab dia mausu sifat kepada halalan. Thayyiban tu. Halalan dan taibah something yang sama ke beda? Beda. Kenapa dia tidak bedakan dengan huruf yang memisahkan kalau sesuatu itu beda? If you kata dia berbeda, sepatutnya dia tak payah disambung halalan taibah. Kalau something yang berbeda, dibedakan dong. Kenapa disambungin begitu? And then you feel different if you translate it. You will feel it is different after you translate. Tapi Al-Quran kata halalan tayyibah. Cantik ya? Dahsyatnya mukjizat dalam Al-Quran ni. Kita akan kaji itu. Dan ibu-ibu sebelum kajian nanti pergilah baca mana-mana kitab ke, kajian ke, jurnal ke, tulisan ulama. Bacalah supaya kita dalam kelas ni tak monoton. Ustazah je cakap. Ustazah saya nak sharing. Sebab sifat wal mausuf tu macam mana? Begitu. Jadi enak bila kita ada apa tu? Ada diskusi tu memang insya-Allah kita. Siapa ini Dina? Ustazah sedang baca surah Al-Baqarah 1, bukan 187 sayang, 168. 168. Siapa ini nama? Hajah Tim. Mak Teh kan ni? Mak Teh tadi saya cakap dalam Quran ayat didahulukan dengan menyebut minuman baru makanan. Ya betul. Tapi ayat dalam surah Al-Baqarah 60 dan 187 mendahulukan makanan dulu baru air. Maaf Ustazah kalau Mak Teh tersilap. Okey. Faham Mak Teh. Itulah Ustazah cakap tadi. Sebelum Allah cerita detail, Allah sebut dulu perhatikan makananmu. Bila Allah bawa kita untuk memperhatikan, that means
kita kena memperbetulkan mindset kita selama ini. Yakni Allah mengajak kita tahu tentang air dulu. Tahu tentang kandungan badan kita. Bukan menyuruh makan loh. Ayat itu bukan menyuruh makan ya. Falyanzuril insan ila ta'ami bukan menyuruh kita makan. Yang Mak Teh kasih tadi tu ayat yang menyuruh kita makan. Yang Ustazah tampilkan bukan menyuruh kita makan. Menyuruh kita memperhatikan sebelum makan. Kan beda tu. Before you makan, you kena tahu dulu. Bukan suruh makan. Kalau suruh makan lain. Okay. Jadi itulah rahsia-rahsia dalam kandungan ayat ni. Okay. Saya mencurigai kenapa tidak ada wow di situ. Sebab itu kecurigaan kita dilanjutkan dengan kajian. Kita curious memperhatikan mesej ini. Disuruh kita untuk kulu halalan tayyibah. Okey. Lepas tu ayat itu disambung dengan wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan ikut langkah syaitan. Ini sambungan lagi pelik. Ada apa dengan syaitan? Ini cerita makan. Kenapa Allah hadirkan unsur syaitan di situ? Itu lagi pelik. Sudah ada dua kepelikan dalam ayat ini. Betul tak Liza? Ini cerita makan. Kenapa syaitan Allah hadirkan? Pasti anda kata, iyalah kalau tak baca bismillah, syaitan makan sama-sama. Pasti kita jawabnya begitu ya Kak Manja ya. Iyalah, mana you can kongsi makan dengan syaitan. Ini bukan soal syaitan makan bersama kita. Ya. Bukan setakat itu. Jadi artinya kalau satu negara membaca bismillah, sudah garanti ke syaitan tak makan dengan kita? Ya kan? Syaitan tak makan dengan kita. Tapi dia ajar kita punya cara makan. Apa cara makan? Lepas makan tidur. Ya betul. Jadi wala tattabi'u, jangan ikut langkah-langkahnya syaitan. Yang pelik tu kita cerita makan, kenapa tiba-tiba Allah warning kita? Hey, jangan ikut langkah syaitan. Tentu anda kata, kenapa Tuhan masukkan syaitan ke situ? I dah baca bismillah. I dah baca alhamdulillah sebelum makan. Dan sesudah makan I alhamdulillah. Macam mana peranan syaitan di situ? So kalau you mempersoalkan dari segi bacaan bismillah sahaja, ayat ni gagallah mengajar kita. You akan cakap, tak payahlah cakap setan. Kita orang dah baca bismillah apa? Tapi bukan itu yang Allah nak. Salah satu jawabannya ialah, saya sudah banyak kali cakap, di dalam diri manusia ada 17 pintu syaitan yang dia bisa masuk. Pintu yang pertama ialah kejahilan dalam dirimu. Itu adalah pintu masuk syaitan. Itu enter door. Pintu yang kedua ialah kasratut ta'am, banyaknya makan. Makan adalah sunatullah. Tapi cara makan adalah syariatullah. So kalau makan tanpa syariat, itu yang syaitan boleh memantau cara makan kita. Belum sumber-sumber yang kita makan lagi. Nah, jadi pertanyaannya dalam halalan thayyibah Allah tak letak wow. Kenapa ya dalam urusan makan Allah letak perkataan jangan tattabi'u khutuwat syaitan. Jangan ikut langkah syaitan. Kenapa tiba-tiba ni syaitan muncul ke sini? Innahu lakum aduwwum mubin. Lepas tu Allah ceritakan itu setan musuh kamu. Musuh yang nyata walaupun kamu tak nampak. Tapi dia nyata. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsya. Dia punya mission selalu meniup-niupkan kejahatan, wal fahsya, jenayah seksual. Bila Al-Quran sebut fahsya, dia pergi kepada seksual. Ya?
Wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dan dia suka dan after that dan wa an taqulu, dan agar kalian itu akan berkata kepada sesuatu yang tentang Allah yang kamu tak ada ilmu. Maksudnya you cakap lepas tentang Tuhan, memandai-mandai pula. Macam tu. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, jika diberitahu pada orang-orang yang suka cakap celupa, cakap suka hati dia, you ikutlah apa yang Tuhan turunkan berupa aturan-aturan hidup. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Kita punya adat dah macam ni dah. Kita dah macam ni daripada dulu pun. Bapak-bapak, nenek moyang kita dah buat macam ni. Kita dah tak boleh nak tinggalkan benda-benda semua. Awalau kana aba'uhum la yaqiluna syai'a. Walaupun nenek moyang tu tak fikir, tak tahu, tak ada ilmu, dia tetap mempertahankan nenek moyang tu. Walaupun mereka nenek moyang tu hidup dalam keadaan yang tiada petunjuk. La yahtadun. Pokoknya hatinya telah keras untuk ikut saja. Tak nak fikirlah. Nanti kalau kita tak ikut, kita dapat ketula pula. Macam itulah biasanya. Wa mathalul ladina kafaru kama la yasma'u illa du'a wa nida'a. Orang macam ni, Allah kata perumpamaan orang-orang macam ni, degil macam ni, dia seperti satu orang penggembala yang dia panggil, dia teriaki dia punya gembalaan tu, tapi la yasma'u illa du'a. Itu binatang-binatang tu tak dengar. Ya, perumpamaan bagi penyeru kafir pada seperti penggembala yang meneriaki binatang yang tidak mendengar selain panggilan yang diteriakan. Mereka itu summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Kita panggil, dia dengar kita punya suara tu, tapi dia macam buat bodoh je. Dia tuli, dia pekakkan. Padahal dia tak tuli pun. Dia pekak, dia bukan pekak pun. Dia tak nak tengok. Dia tak nak perhati. Dan mereka adalah orang-orang yang malas menggunakan daya fikir. Kemudian Allah pujuk balik. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Tadi wahai segala sekalian manusia. So, pasti ada penolakan. Sekarang Allah, di antara manusia kalau ada 1 juta, mungkin ada 50 orang yang tersedar, yang terinsafkan diri dia, ya, terkena aminnya malaikat ke, ya, dapat menerima seruan para nabi. Maka Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu. Kulu, sekali lagi Allah kata kulu, makanlah, makan. Tapi ingat, makan mesti min tayyibati ma razaqna. Ada kata min di situ, menunjukkan jangan makan semua. Okay. Because of iman, kita tak makan pun yang haram. Even though Allah tak sebut perkataan halal, but karena kekuatan iman, you telah menjadi orang yang mempunyai emosional yang cerdas. Setelah you tahu itu benda haram, benda itu tidak halal, maka kecerdasan emosionalmu telah memimpinmu kepada tak akan makan benda yang dilarang. Tapi sekarang Allah kata, okay, ingat, walaupun engkau sudah makan yang halal, aku kena memimpinmu untuk memakan yang toibat. Belum habis, tunggu sekejap. Harus memakan yang toibat. Mungkin halal engkau lulus, tapi toibat engkau belum lulus. So, engkau masih harus berpegang pada syariat about something yang toibat. So, macam Allah nak cakap macam ni lah. Seolah-olah Allah berkata begini. Aku tahu, because of iman, you tak akan makan yang haram. Terima kasih. Tapi engkau kena belajar tentang yang toibat. Macam tu. How you get the beras tadi. You dapat beras yang halal itu dengan jalan yang baik. You curi ke?
atau bercampur dengan something yang tak baik. Kemudian Allah kata, washkuru lillah, ingatlah sang pemberi rezeki kepadamu yang sayang sekali kepadamu, yang amat menyayangimu. In kuntum iyyahu ta'budun. Kalau memang kamu betul-betul memutuskan untuk menyembah dan mengikuti serta menaati dia, washkuru lillah. Ingat sentiasa dia. Innama harrama alaikumul maitah. Nah, ini jangan makan. Ini syariat. Allah haramkan sama kamu al-maitah. Wadam, darah. Walahmal khinzir, daging khinzir. Atau wama uhilla bihi lighairillah. Ini syariat, ibu-ibu. Sekarang Allah suruh makan. As sunnatullah. But how to eat? Nah, ikut syariat. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Cantiknya. Kalau kamu nak makan, makanlah yang baik-baik. Yang ini hati-hati. Al-maitah tak boleh ya. Dam tak boleh. Lahman khinzir tak boleh. Atau maybe ayam. Tapi uhilla bihi li ghairillah. Disembeli tapi bukan kerana Allah. Nah, tapi kalau kamu emergency, manit durra, dalam keadaan darurat, ghaira bagin, kamu sendiri tak suka apa boleh buat, nyawa dah nak tercabut, sekadar menegakkan tulang belakang, fala ithma alaih. Aku tarik balik keharaman itu, aku izinkan sekedar yang kamu perlu. Masya Allah. Dan Allah kata, Tuhanmu Ghafurur Rahim. Jadi bukan makan kekenyangan. Sekian pengajian hari ini. InsyaAllah kita lanjutkan masih dengan tajuk yang sama. Sebab kita tak sampai lagi baru kelas kedua. So insyaAllah siri ketiga panjang umur sihat walafiat. Kita jumpa lagi. Ustazah ada kelas. Nanti insyaAllah kita sambung. Catatan diperindah, dipercantik supaya mudah dipahami. Al-Quran yang disebutkan ayat per ayat, tolong pakai terjemahan. Selepas kelas ni ditutup, tengok balik. Susun balik. Yang ini aku tertinggal. Yang ini aku tak faham. Siapkan soalan untuk diperbincangkan nanti. Barakallahu li wa lakum fil Quranil azim. Hadanallahu iyyakum. Ya, al-asr min salihat. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت يا الله نستغفرك ونتوب إليك صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا ibu جزاكم الله خير Terima maaf kasih. Jazakillah khair. Terima kasih Ustazah.